A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yiem haaix Tin-Hungh heuc jienv lorz meih, ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maiv oix bun meih gorngv jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemv zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv zungv bueix zipv meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh, caux ziangh hoc aqv jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Meih yiem haaix, Ziouv Yesu daaih jouh meih. Maaih yiem haaix, mienh muoz-doic aac, maaih yiem haaix? Se mv dungx la'kuqv bun deix fienx daaih jiu tong. Za'gengh nyei laengz zingh meih mbuo camv haic. Maiv gunv mbuo yiem wuov Jaav-Zei Guoqv, yiem Laav Saa Guoqv, yiem Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Baac Guoqv, ziex norm guoqv nyei mbuo lomh nzoih daaih buangh doic yiem naaiv se gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic camv haic nyei orqc. Nor mienh muoz-doic, zeiz nyei naaiv deix caamx naaiv mbuo lomh nzoih nyei muangx wuov fin-saeng orqc gorngv taux wuov meih yiem haaix nor, naaiv fin-saeng gorngv nyei yiem wuov domh mienh wuic yiem Meiv Guoqv wuov orqc. Nor mbuo duqv haiz daaih camv norm leiz-baaix aqv, zeiz nyei fai? Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih bun mbuo lomh nzoih nyei duqv haiz duqv hiuv yiem, mv baac gengh nyei a'hneiv haic yiem naaiv duqv hoqc Ziouv nyei waac lengc jeiv nyei caux jienv mienh muoz-doic hoqc naaiv se gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo muangx liuz mbuo hiuv gorngv longx haic nor, mv baac hnangv haaix nor, se gorngv mbuo mv dorh daaih zoux nor yaac maiv tengx haaix nyungc mbuo. Nor hnangv naaiv naaic ih hnoi se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo muangx liuz orqc, mbuo yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo dingc hnyouv ei jienv zoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic kungx bun mbuo duqv longx hnangv, zeiz nyei fai? Yiem nyei maengc yie sienx Ziouv daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv, yie haih gorngv yiem hnyouv cuotv daaih mbuox mienh muoz-doic orqc, fai haih gorngv buangv yiem nyei nzuih baengx cuotv daaih gorngv mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv zoux naaic mbuo duqv longx hnangv. Deix caamx nor fin-saeng lengc jeiv nyei gorngv taux gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv mbuo zuqc hlo faaux. Haih hlo faaux mbuo zuqc yiem duqv horpc dorngx nyei. Nor orqc, mbuo gorngv taux mbuo sin zaangc nor, gorngv mbuo mingh yiem caux mienh dongh wuov buov in-mbiaatc nyei dorngx wuov, maiv gunv mbuo maiv buov, mv baac naaic deix in-mbiaatc yaac haih congx zuqc mbuo, yaac hoic mbuo ziex nyungc baengc duqv nyei. Orqc, mbuo laanh mboux mv baac fih hnangv nyei mienh muoz-doic, da'siux naaic mv baac haih hoic zuqc mbuo nyei. Hnangv naaiv nor zuqc guon jienv mbuo nyei nzuih baengx nor gauh longc njiec nor, ninh mbuo maiv buov, ninh mbuo zoux Janx-Taiv waac zoux buix. Naaiv mv hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv nor, hnangv bun ndau nyiemz zoux nie nyei lai-hnaangx ni orqc. Nie mv baac qiemx zuqc wuov lai-hnaangx nyei nyie haih nyiemz liuz zuangx ga'naaiv haih duqv longx. Orqc, nor mienh muoz-doic, mbuo nyei fu'jueiv mbuo oix bun ninh mbuo hlo, mbuo zuqc henc mbuo nyanc hnaangx. Se gorngv mbuo buatc mbuo gu'nguaaz mv nyanc hnaangx naaic, mbuo haiz hnangv nor nzauh haic. Naaiv gu'nguaaz faix naaic ninh gengh nyei qiemx zuqc hopv nyorx bun ninh haih hlo faaux. Maiv zeiz nor ninh nyanv. Orqc, hnangv yie fai mbuo Iu-Mienh ziex dauh mbuo faix nyei, weic zuqc zinh ndaangc naaic mbuo maiv nyorx hopv gaux naaiv mbuo faix nyei. Lingh wuonh nyei jauv yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo mv duqv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, mv duqv dorh daaih longc mbuo nyei sienx fim nyanv mingh mv haih hlo faaux. Hnangv naaiv orqc nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dongh wuov mbuo duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv, mv zeiz gorngv muangx a'nziaauc hnangv, mv baac oix zuqc gengh nyei ei jienv zoux, Gengh nyei zuqc longc noic nyei bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, nor mbuo ziouc duqv Ziouv tengx. Nor mbuo yaac mv haiz gorngv oix zuqc gengh nyei aqc gorx aqv, mv haih gan Ziouv Tin-Hungh waac, mbuo mv zuqc hnangv nor. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, gorngv mbuo koi mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc haiz gan Ziouv Tin-Hungh jauv naaic haiz baengh orn njien-youh nyei. Daaux nzuonx se gorngv mbuo mv duqv ei Ziouv nyei waac, mbuo gengh mv maaih baengh orn hieh deix aqv. Hnangv naaic nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, yie tov juix ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih nyei muangx fin-saeng gorngv oc. Fin-saeng gorngv orqc, mbuo yiem haih hlo nyei dorngx nyei fai? Mbuo nyei lingh wuonh orqc, yiem haih hlo nyei dorngx nyei fai? Gorngv maiv yiem maiv zuqc nor gaanv suiv orqc. Yiem haih hlo nyei dorngx maaih haaix nyungc a'leiz bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, cingx haih hlo. Tin-Hungh oix ninh nyei naamh nyouz hlo taux duqv da'faam nyungc oc, benx fin-saeng wuov kang. Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv haaix nor dauh dauh haih benx fin-saeng duqv? Tin-Hungh oix longc mbuo dauh dauh zoux fin-saeng. Maiv zeiz dauh dauh zuqc faaux daaih njaaux Ging-Sou. Mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic bun mienh njaaux mienh, bun mienh zuotc mbuo nyei nyungc, naaic zoux fin-saeng aqv. Meih maiv zeiz faaux daaih njaaux, mv baac meih zoux nyei sic benx yietc dauh domh fin-saeng. Domh fin-saeng se ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, hnyouv ndaauv, hnyouv suonc, daux gaux weic ganh dauh, maaih hnyouv cau fiem taux ganh dauh. Maiv zuqc njaaux mv baac zoux fin-saeng duqv. Faaux daaih njaaux kuh muangx nyei, mv baac bingx jienv baamz zuiz. Njaaux kuh muangx mv baac maengc maiv haih zoux fin-saeng wuov nyungc fin-saeng maiv haih tengx mienh. Haih zoux duqv nyei fin-saeng se baeng mienh leih go Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc fin-saeng maiv ziepc zuoqv nyei fin-saeng, ninh mbuo zoux nyei sic baeng Giduc mienh leih go Tin-Hungh. Fin-saeng pienx mienh, yie mv pienx yie hnangv haih duqv njoux. Yie zuqc zuotc fin-saeng nyei nyungc. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, ninh pienx mienh naaiv, yie daaih zuqc pienx nyei. Aav dangh nzengc ndortv deic nyuoqc nyei. Ging-Sou gorngv sai mienh hnangv haaix nor, baeqc fingx daaih hnangv wuov nor. Maaih norm baav jiu-baang fin-saeng yaac cou nyei, jiu-baang mienh yaac cou nyei, maiv oix gan longx Tin-Hungh. Nzunc hnoi oix cou wuov deix mingh lorz naaic deix fin-saeng lorz nyei jiu-baang. Oix cou wuov deix mingh lorz cou nyei fin-saeng. Ninh mbuo lingh wuonh maiv gaengh hlo, buatc Tin-Hungh nyei gong-mienh cou ninh mbuo laaic duqv hnangv naaic gauh hungh hec. Ninh mbuo ziouc mingh lorz naaic nyungc fin-saeng mingh zoux ninh mbuo jiu-baang mienh. Wuov nzunc hnoi lomh nzoih gapv zunv daaih zoux cou. Tin-Hungh nyei za'eix maiv zeiz oix mbuo zoux cou. Tin-Hungh nyei za'eix oix mbuo fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc zuangv Yesu hnangv Yesu nor. Maiv zeiz oix mbuo zoux cou. Bun cing gorngv wuov dauh fin-saeng yaac maiv gaengh hlo, weic zuqc maiv gaengh hiuv duqv haah lorqc. Zoux fin-saeng mv baac maiv gaengh taux hiuv duqv haah lorqc wuov kang, maiv haih baeng mienh daaih gan longx Tin-Hungh. Kungx haih baeng mienh leih go Tin-Hungh hnangv. Fin-saeng maaih ziex nzaangc fin-saeng. Maiv gaengh hlo, caux se benx fu'jueiv mv baac oix zoux fin-saeng aqv. Maiv hiuv duqv haah lorqc, caux nuqv nqaiv daaih hnomv. Maaih deix seix deix yaac mv bei lorqc. O, nqaiv naaic ninh nyei mueiz hnangv naaiv orqc. Zoux maiv horpc nyei sic mv baac njien-youh nyei zoux jienv mingh. Naaic seix nqaiv. Fu'jueiv naaic nyau nqaiv nyanc, mbuo bun ninh nyanc naaic ninh hnangv nor nyiemv zeiz nyei. Fu'jueiv naaic mv duqv nyanc nqaiv nyiemv aqv. Mbuo domh mienh haiz hlopv gau ndongc wuov hnangv, zuqc nipv jienv i bung mba'dauh nyei lui daaih hningx jienv, gamh nziex maiv hlopv. Mbuo nyei maengc laih hlopv, Tin-Hungh mv oix qam mbuo. Maaih nzunc baav Tin-Hungh banh hningx jienv dorh mingh nzaaux. Maaih iu maaih dauh lomh miu naaiv mv nangc haih fiou-zengv. Yietc gau lomh miu haih fiou-zengv nyei, nzueic nyei lorqc, mv baac ninh mv haih fiou-zengv naaic, bungx ninh nqaiv yaac mbiec maiv nzengc. Zueiz nyei nzunc hnangv naaiv, yaac hnamv gaax yie mbuo hnangv, yie mbuo daaih mv oix hlormv ninh. Yie mbuo kungx longc zaux ndiqv, longc zaux ndiqv ndiqv, piunv piunv ninh diqc daanx ninh a'hneiv gau, hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh nor. Yie mbuox mbuo jiu-baang doic, se gorngv mbuo kungx baamz zuiz hnangv, mbuo nyei maengc mv cing-nzengc naaiv, Tin-Hungh mv hlormv mbuo, longc zaux lienz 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 hnangv. Oix guv aac, korv-lienh nyei lorqc, ndiqv ndiqv ndiqv. Mbuo oix Tin-Hungh ndiqv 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 nyei fai? Gorngv hnangv naaic nor mbuo gunv sueih eix zoux jienv mingh. Tin-Hungh ndiqv mbuo lorqc nzunc naaiv. Tin-Hungh mv oix dingc zuiz wuov norm ziouc ndiqv ndiqv jienv ndaangc. Yie hnamv nyei lorqc, mv baac meih zuqc fioux nzaeng ndiqv go deix. Tin-Hungh oix mbuo daaih taux fin-saeng wuov kang. Tin-Hungh mauv nyei jauv, mauv dauh dauh oix bun mbuo daaih taux fin-saeng kang. Mv zeiz dauh dauh faaux naaiv daaih zunh doz. Yie naaic gaax meih mbuo dauh dauh oix zoux fin-saeng faaux naaiv zunh doz nyei fai? Oix zoux fin-saeng sung buoz. Yie sung naaic, huaang daaih yie sung mv zeiz niaa, deix zoux m'nqorngv sietv nyei nyaiv. Tin-Hungh nyei za'eix bun deix faaux daaih njaaux, bun deix mv njaaux mv baac zoux duqv fin-saeng, zoux kuv nyungc zeiv bun ganh dauh mienh zuotc, bun ganh dauh mienh zipv Tin-Hungh nyei fuqv yangh mbuo nyei maengc mingh taux ganh dauh mienh. Beiv taux mbuo yietc zungv zoux fin-saeng faaux naaiv daaih zunh doz naaiv haaix dauh zueiz ndiev? Maaih ziex nzunc mbuo haih guaix Tin-Hungh zoux hnyouv bun yie zoux fin-saeng. Yietc zungv guaix naaiv Tin-Hungh yietc zungv bun mbuo maaih zingh nyeic faaux naaiv daaih naaiv koi wuic lomh nzoih souv jienv jiex zunh doz haaix dauh muangx? Mv gaengh buatc jiex wuic hnangv nor mbuo buatc jiex nyei. Yietc zungv benx fin-saeng faaux mv jiex daaih dongh zanc zunh doz. Tin-Hungh maiv bun mbuo hnangv naaic. Tin-Hungh bun dauh baav dongh ninh ginv daaih nyei mienh faaux daaih zunh doz, dorh Tin-Hungh nyei waac nuqv bun mbuo muangx, bun mbuo hiuv, liuz bun mbuo ei jienv zoux, weic bun mbuo dauh dauh juangc jienv duqv longx. Tin-Hungh nyei waac hnangv ndie zorc mbuo nyei baengc, zuiz nyei baengc, zoux maiv horpc nyei jauv. Tin-Hungh hnamv mbuo. O, mv gorngv diuh jauv-louc naaiv daaih zuqc mv duqv mv bei lorqc. Daaih zuqc mbuo oix muangx maaih deix haiz jiex, maaih deix mv haiz bei. Maaih dauh gorx nor, mbuo gorngv hnengx caengh lor. Dauh dauh hiuv nyei saah, hnengx caengh lor, dongh gox deix haaix dauh hiuv duqv hnengx caengh lor sung buoz. Maaih dauh naaiv Meiv Guoqv lauh daaih mv hiuv saah, hiuv nyei orqc. Lunx naaiv deix mouh mingh mouh baeqc nyei caengh lor naaic haaix nyungc orqc? Liuz zungv mv buatc jiex caengh lor. Caengh lor naaic se zaux mun naaiv, mbuo heuc hnengx caengh lor. Yiem Janx-Laauv deic-bung, hnengx jienv caengh lor daaih, maaih jieqv zaux hnangv, maaih bung caengx jienv, maaih ninh bun yaac mv bei, yiem mv naaic ninh dorn yaac mv bei, baav jienv ninh da'kengh hnengx jienv caengh lor daaih. Hnangv naaic gaax gorx zoux haaix nyungc? O, ga'sie deix ih hnoi gengh zuqc caaiv maiv duqv yietc deix loh, hnoi zoux caux caaiv duqv nyei. Nyungc zuqc hnyouv daaih lorz morz naaic. Mv zeiz ndongc naaiv seix oc, naaiv seix naaiv mv yaauc oc. Zunh doz mienh zuqc gorngv suonc nyei. Zoux haaix nyungc gorx yaac mv daaih lorz morz naaic, zuqc torv jienv qiex. Ninh gorngv, O, laengz zingh youz meih naaic torv lorqc. Lorz nyei, yie mingh lorz Janx-Laauv morz buo nzunc mi'aqv loh. Da'mv haih longx gunv zoux gunv oc maah. Mangc gaax naaiv ndongc naaiv hlo. Ih hnoi gaax zuqc mingh lorz zingh sienx nyei โรงพยาบาล, hungh morz, zingh sienx gaax janx morz hnangv nor tengx. Taux mingh zorc nzuonx daaih zueiz jienv ei ngopv lorqc. Janx-Taiv morz gengh doqc gau ndongc naaic hnangv. Yo yo maaih daaih mv muangx oc. Qaqv qaqv gueix daaih yie haih baetv nyei. Mv baac ninh daaih ziex gueix ziex gueix daaih yie haih baetv nyei, mv baac hnyouv ndongc naaic maiv benx hnangv. Hiuv duqv hnangv naaiv ninh yie maiv daaih lorqc. Janx morz naaic zuqc faix faix fim fim nyei naaic, qaqv qaqv gueix nyei. Ga'sie diemv duqv yie haih baetv nyei. Ninh maiv muangx oc. Ciouv daic oc. Hnyouv doqc daic. Laaix Janx-Taiv morz hnyouv doqc nzuonx mingh se naaic mv zuqc daaih aqv. Tin-Hungh nyei waac maaih ziex nzunc hnangv Janx-Taiv morz nor, gueix mbuo, dongh mbuo mun nyei dorngx wuov, zorqv wuov deix doqc qiex cuotv mingh. Tin-Hungh nyei waac benx ndie zorc mbuo, bun mbuo nyei lingh wuonh nitv fatv Tin-Hungh hlo jienv faaux, bun mbuo maiv maaih baengc, maiv maaih nyau jienv nyei zuiz, maiv maaih torngv jauv nyei yietc zungv ga'naaiv naaic deix benx baengc naanc jienv mbuo. Mbuo cingx daaih mv dungx hnamv taux gorngv mingh taux fin-saeng wuov kang aqv. Maiv haih benx domh mienh. Haaix zanc yaac maiv haih hlo, hnangv nyei maa mv nyanc ndie nor, baengc haih longx nor. Doh doh naaic naanc nyei la'guaih hnangv nor yiem hnangv. Ih hnoi yie gorngv nyei jauv se hoc dauh gorngv yiem haih hlo nyei maengc. Yiem haih hlo nyei maengc da'yietv nyungc mbuo oix zuqc zoux nyei se oix zuqc hopv lingh wuonh nyei nyorx. Zanc-zanc oix zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, cing nzengc nyei nyorx se dongh Ging-Sou weic ceix mbuo bun mbuo haih hlo faaux. Mbuo aengx hnangv haaix nor? Tin-Hungh nyei za'eix, Ziouv oix ninh nyei naamh nyouz naaic hlo benx domh mienh, cingx daaih bun ninh nyei waac yungz mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo hoqc liuz ei jienv zoux, bun mbuo hlo jienv faaux benx domh mienh, haih zoux gu'nguaaz bou se Tin-Hungh nyei gu'nguaaz bou, haih fu-sux Tin-Hungh, hoqc fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh mv zeiz daan mbuo naaic hnangv. Ninh oix mbuo mingh taux zoux fin-saeng wuov kang. Maaih kuv nyungc zeiv yiem mbuo nyei maengc hinc cuotv mengh nyei, bun mienh buatc mbuo zungv haiz longx hnyouv, orn duqv ninh mbuo hnyouv aqv. Mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic orn duqv mienh nyei hnyouv. Naaiv Tin-Hungh mauv jienv ninh nyei naamh nyouz oix mbuo dauh dauh zoux fin-saeng. Maiv zeiz faaux naaiv dauh dauh zunh doz. Mv baac oix Tin-Hungh oix mbuo nyei maengc maaih kuv nyungc zeiv, se maaih Yesu nyei fangx zeiv, maaih Yesu nyei nyungc zeiv yiem mbuo nyei maengc hinc cuotv, weic bun duqv buatc mbuo wuov deix mienh orn ninh mbuo hnyouv, ceix ninh mbuo sienx fim, tengx ninh mbuo haih souv wuonv. Naaic gaax mbuo yiem haih hlo nyei maengc. Ih zanc mbuo yiem haaix? Mbuo yiem zuqc haih hlo nyei maengc wuov norm dorngx fai? Fai mbuo yiem zuqc ong-nyanv guh-nyanv nyei wuov norm dorngx? Mbuo haih yiem duqv horpc se mbuo zuqc jienh hoqc Ging-Sou, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih longc. Haaix norm dorngx Ging-Sou waac mborqv zuqc goiv hnyouv kuangx zuiz zoux horpc, mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih, da'nyeic nyungc mbuo lingh wuonh cingx daaih haih hlo. Maaih deix nziex mbuo hnamv daaih yie nziex hlo ndongc naaiv gaux aqv, maiv qiemx zuqc gauh hlo naaiv. Hnangv dauh dorc gorngv nor, sienx Yesu naaiv daaih sienx longx daaih sienx wuov hnangv ninh gorngv. Ninh bieqc hnyouv dorngc taux hlo benx domh mienh nyei jauv, ninh maiv hiuv duqv sienx haaix nyungc. Mv baac mbuo yiem naaiv nyei mienh dauh dauh hiuv duqv sienx Ging-Sou nyei waac ei jienv zoux, mbuo haih hlo benx domh mienh. Tin-Hungh mauv nyei jauv, mbuo haih zoux fin-saeng aqv fai? Mbuo taux mv kang fai? Mbuo haih zoux fin-saeng aqv fai? Mbuo nyei maengc mbuo haih bun ganh dauh mienh buatc mbuo nyei maengc liuz, ziouc orn duqv mienh nyei hnyouv, mbuo daaih taux mv kang aqv fai? Fai maaih deix haih faaux daaih njaaux deix Ging-Sou, benx njaaux Sunday school nyei Ging-Sou, mbuo haih zoux taux mv kang fai? Tin-Hungh oix buatc dauh dauh mienh mv zeiz faaux daaih njaaux, mv baac oix mbuo nyei maengc zuangx Yesu, hnangv Yesu. Yesu korv-lienh mienh, mbuo yaac korv-lienh mienh. Yesu hnamv mienh, mbuo yaac hnamv mienh. Yesu douh oix bun ganh dauh duqv longx, mbuo yaac douh oix bun ganh dauh duqv longx. Siev duqv ni, zeiz nyei aqv. Mbuo maaih siev duqv nyei maengc, mbuo ziouc zuangx Yesu aqv. Gorngv mbuo siev mv duqv, mbuo mv zuangx Yesu oc. Yesu siev ninh nyei maengc, mv baac mbuo kungx douh ganh duqv longx hnangv. Zunh kuv fienx fongc horc nyei lorqc. Fongc horc i norm สตางค์แดง nyei ga'naaiv, mbuo mienh gorngv nyaanh dongh siqv i norm hnangv. Maaih deix nziex bieqc hnyouv dorngc gorngv, Yesu zungv mv ceng fongc horc camv wuov deix. I norm dongh siqv wuov, dauh gux fongc horc ninh, Yesu ceng. Weic naaiv yie daaih kungx fongc horc i norm, 2 cent. Dauh gux naaic ninh, auv-guaav naaic ninh bun nzengc mi'aqv, bun nzengc mi'aqv. Yesu daaih gorngv bun camv aqv. Mv baac mbuo nyei biauv hnangv nor, mbuo maaih biauv maaih ziex ziex nyungc nyei, mv baac mbuo aengx zoux hnangv dauh auv-guaav nor, hnamv taux Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei fai? Mbuo zuqc maaih siev duqv nyei maengc, mbuo cingx daaih haih zuangx Yesu. Mbuo naaic liuz mbuo ganh aqv, mbuo dorh mingh hnamv mangc gaax ih hnoi Ging-Sou benx ndie naaiv haaix nor zorc yie, yie haaix norm dorngx qiemx zuqc longc Ging-Sou nyei waac weic ceix mbuo ganh. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ceng Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, hnamv yie mbuo taux daauh taux mueiz nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, meih se mv goiv yienc nyei Ziouv. Yietc liuz dunh yunh, yie mbuo baamh mienh mv dunh yunh. Yie mbuo baamh mienh mau haic. Yie mbuo zuangx Saadaan gauh camv zuangx meih weic zuqc yie mbuo hopv Saadaan nyei nyorx daaih lauh haic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux daaih lauh. Yie mbuo daaih sienx kaux meih, mv baac yie mbuo maiv haih henv, weic zuqc yie mbuo yiem maiv horpc, yie mbuo yiem zuqc maiv haih hlo nyei dorngx. Yie mbuo yaac mv oix hlo. Yie mbuo maaih ziex nzunc yie mbuo maiv haih hlo se weic zuqc yie mbuo mv oix hlo. Ziouv aac, Ziouv hnamv yie mbuo. Ziouv longc meih nyei waac ih ndorm mbuox yie mbuo, gorngv oix yie mbuo yiem haih hlo nyei maengc, weic bun yie mbuo manc-manc jiex da'yietv kang doz bun yie mbuo hlo jienv faaux benx domh mienh aengx taux benx fin-saeng wuov kang. Tov Ziouv njaaux yie mbuo liuz, bun yie mbuo dauh dauh haih longc Ziouv nyei waac zaah yie mbuo ganh nyei maengc, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc ziangh maengc goiv yienc haih hlo jienv faaux weic bun mienh haih taaih Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv nyei naamh nyouz ei jienv zoux duqv mienh taaih ninh mbuo ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh aqv. Tov Ziouv ceix fuqv Ziouv nyei waac bun dauh dauh muangx nyei mienh yaac ceix fuqv ninh mbuo, bun ninh haih dorh mingh longc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo yietc zungv. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiuv mienh nyei maengc. Ziouv waac haih fiev benx sou bun mbuo hiuv, weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih nzuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dor-ziec Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz. Ziouv simv jienv jaax caux orv waaic nyei jauv, guangc mauv jienv ceng hoc gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih nzuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dor-ziec Ziouv en hlo haic. Gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic. Naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx wuov fin-saeng gorngv. Fin-saeng gorngv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh mauv jienv bun mbuo benx haaix nyungc nor? Benx fu'jueiv fai? Se maiv zeiz orqc. Tin-Hungh mauv jienv mbuo, bun mbuo benx fin-saeng. Nor fin-saeng nyei a'leiz se maiv zeiz gorngv se mingh zunh kuv fienx njaaux orqc. Mv baac nyei a'leiz se mbuo hlo faaux, mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor haih dau mienh muoz, se gorngv ninh mbuo naaic caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac hnangv haaix nor yiem wuov jiu-baang maaih ziex dauh mienh muoz-doic sienx Ziouv deix ziex ziepc lengh hnyangx aqv, mv baac zungv gaengh haih daux gaux. Weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv hiuv duqv Ziouv naaic, mbuo maiv haih daux gaux. Orqc, weic zuqc daux gaux naaic se gorngv waac caux Ziouv. Hnangv naaiv orqc, mbuo gengh nyei qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz nor mbuo maaih ziex nyungc nyei haih gorngv caux Ziouv Tin-Hungh. Zinh ndaangc naaic yie mv hiuv gorngv, ov, oix daux gaux haaix nyungc orqc. Daux gaux i buo joux nor yaac mv maaih waac gorngv aqv. Ih zanc naaic haiz ganh nyungc gorx buatc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, doqc Ziouv nyei waac liuz nor, oix zorqv Ziouv nyei waac daaih caux jienv Ziouv gorngv. Naaiv gunv gorngv yaac gunv bieqc hnyouv gengh nyei peix fuc haic. Orqc, mienh muoz-doic, weic naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo haih jiu tong duqv aqv. Se gorngv benx gu'nguaaz faix naaic, ninh mbuo mv haih gorngv waac zeiz nyei fai? Mv baac nqa'haav naaic ninh mbuo haih gorngv waac norm aqv, yaac haih gorngv daaih jauh nyei, yaac haih gorngv daaih bun mbuo haih bieqc hnyouv duqv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz mbuo cingx daaih haih porv mengh bun ganh dauh hiuv. Nor mv dungx gorngv yie mv zeiz fin-saeng, yie mv zuqc hoqc. Nor maiv zeiz. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hlo faaux, bun mbuo haih porv mengh Ziouv nyei waac bun ganh dauh. A'hnoi yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih doic benx Muslim nyei janx, dongh wuov ninh mbuo nzengc jienv m'nqorngv wuov, maaih deix wuov zuqv jieqv nyei, maaih gomv nzengc hietc sin, kungx maaih m'zing cuotv daaih hnangv wuov dauh. Naaiv ih zanc yie benx doic caux ninh liuz naaic, yie haih gorngv Ziouv Tin-Hungh jauv bun ninh muangx. Yie yaac oix muangx gorngv weic haaix diuc ninh sienx, ninh nyei sienx nyei jauv hnangv haaix nor. Nor ninh mbuox yie gorngv se ninh mbuo naaic gengh nyei se gengh nyei maiv haih sienx gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh naaic benx mingh maiv duqv daaih yiem sieqv dorn nyei ga'sie yungz cuotv daaih naaiv benx mingh maiv duqv. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih maiv sienx Ziouv Yesu benx wuov Ziouv Tin-Hungh. Naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh tengx yie, yie mbuox ninh gorngv Ziouv Tin-Hungh naaic se gengh nyei hlo haic. Ziouv Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc ninh yaac zoux duqv. Ninh oix daaih benx norm nziouv ninh yaac zoux duqv. Hnangv naaiv ninh ginv daaih ninh oix benx dauh gu'nguaaz yiem wuov dauh Maa^li nyei ga'sie yungz cuotv daaih. Mv baac maiv zeiz gorngv wuov Maa^li^yaa mingh bueix caux dorn liuz yungz cuotv daaih. Mv baac Ziouv ninh mingh yiem wuov Maa^li^yaa nyei ga'sie yungz cuotv daaih benx dauh gu'nguaaz. Nor se gorngv ninh mv haih zoux hnangv naaic nor, ninh se mv zeiz benx Ziouv Tin-Hungh aqv, yaac mv sienx ninh aqv. Hnangv naaic aqv, naaiv dauh doic ninh buatc ninh m'zing hlo deix naaiv orqc, nor tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh gengh nyei bieqc hnyouv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc hoqc hiuv Ziouv nyei jauv mbungh jienv. Nor Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc mbungh jienv. Se gorngv mienh naaic daaih mbuo yaac haih dau bun ninh mbuo duqv nyei orqc. Naaiv aqv se gengh nyei longc jienv haic. Maiv daan gorngv se hoqc daaih haih dau mienh duqv hnangv, mv baac haih tengx mbuo, bun mbuo hlo faaux, bun mbuo haih sienx duqv horpc. Ziouv Tin-Hungh nyei waac za'gengh nyei mbuoqc horngh haic. Zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac benx ndie nor orqc, hnangv jangx fin-saeng gorngv wuov, benx ndie zorc mbuo nyei baengc, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mingh. Maaih maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haih guangc duqv wuov orqc, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv maaih deix nor mbuo mv oix muangx, weic zuqc mbuo corc oix ei mbuo nyei aapv ei zoux. Gorngv mbuo haiz mbuo mv oix muangx Ziouv nyei waac nor, mienh muoz-doic orqc, tov bun mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv orqc, yie gorngv yaac gorngv se Ziouv Tin-Hungh waac se mbuo ei jienv zoux nor, kungx benx longx nyei jauv hnangv. Longx nyei jauv nyei a'leiz se mv buangv zuqc naanc zingh aqv, se maiv zeiz hnangv naaic. Gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo buangh naanc zingh. Ziouv Tin-Hungh yaac bun cong-mengh mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor mbenc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem jienv mbuo maengc naaic, mbuo buangh zuqc naanc zingh ndongc haaix kouv haic, hnyouv naaic kouv gau aqv, aav lamh deix daic aqv, tiemv duqv kouv gau aqv, weic maaih Ziouv Tin-Hungh naaic yiem mbuo nyei hnyouv naaic gengh maaih Ziouv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo ziouc mv haih nzauh jiex ndaangc. Mbuo corc haih njiec duqv, mbuo corc haih baaux nzung ceng Ziouv duqv, gengh nyei longx haic nyei orqc, gengh nyei laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei hiuv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, mv zeiz gorngv benx fu'jueiv dongh wuov nqorngv-famv maiv nangc henv nyei fu'jueiv wuov. Mienh nor daaih gorngv mienh hngongx mienh hlo aqv, mv baac ninh nyei hnamv nyei jauv, ninh nyei nqorngv-famv, ninh zoux cuotv daaih se zoux fu'jueiv nyei sic, gorngv fu'jueiv nyei waac. Mbuo orqc, lingh wuonh nyei jauv yaac hnangv naaic ziex dauh nyei, hiuv duqv hnamv bieqc hnyouv Ziouv nyei jauv nyei, mv baac hnangv fu'jueiv dongh wuov nqorngv-famv maiv nangc henv nyei fu'jueiv wuov. Naaiv da'nyeic nzunc nor mbuo oix haiz wuov fin-saeng gorngv taux gorngv meih yiem haaix, meih zuqc ceix wuonv gorn-ndoqv nor orqc. Se gorngv mbuo mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv nor, mbuo yiem haaix yaac gengh nyei haih zuqc naaiv baamh gen dorh mbuo leih go. Ziouv nyei waac mbuo nyei sienx fim yaac haih daic njiec. Hnangv naaiv orqc, naaiv da'nyeic nzunc nor mbuo aengx lomh nzoih nyei daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv. Gengh nyei laengz zingh mienh muoz-doic camv haih lomh nzoih nyei daaih hoqc hiuv Ziouv nyei jauv, Ziouv nyei waac orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo zatv mbuo nyei hnyouv njiec, dingc mbuo nyei hnyouv ih hnoi aqv, bun mbuo oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Haaix dauh mv ei mv benx hnyungv, bun mbuo ei jienv zoux orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Doix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix dangh nyei maengc maaih zeiz sueih ganh hnyouv oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac